on parem. Väga hea. Lugesin soomlaste kaupalehtist artiklit selle kohta, kuidas Äänekoske tselluloositehas oli väga uhke selle üle, et laeva täis okaspuust tehtud tselluloosi rändas Hiina suunas. Hiina WC-paperi tehase direktor oli väga uhke, et nad saavad Soomest tselluloosi. Hiinas on käimas nimelt tualetirevolutsioon, et WC-d oleks heal tasemel kogu maal, et turism areneks. Huvitav, kas see on ka meie metsa tulevik, hiinlaste WC-pottidest alla pestud saada? Ma ei imestaks, kui on. Ei ole. Kui vaadata seda pilti, mida ma näen siin, kus südame ja hingega metsaga seotud inimesed on siin platsil. Ja ma tean seda, millise majandusliku huviga rehkendatakse tehaste kasumeid ja saada olevat metsa. Ja kui mõelda, kust see pärit on, siis tuleb mulle meelde selline mees nagu Martin Faustmann. Ma arvan, et enamus teist ei tea, kes ta on. Ma arvan, et väga paljud ei tea, kes ta on. Tema oli üks metsamees Saksamaalt 19. sajandi keskpaigast ja tema mõttes välja valemi, mille alusel on võimalik aru saada, kui kasulik on mets. Selles valemis on harvendusraie, selles valemis on pärisraie, selles valemis on intressimäär, selles valemis on kännuraha, aga selles valemis ei ole midagi, mis viimase 170 aasta jooksul on teatavaks saanud, ehk see, kuidas mets toimib ökosüsteemina. Ta ei teadnud seda, aga vaatamata sellele Faustmanni valemi järgi arvutatakse selle sama metsa kasumlikkust ja see ei ole üldse hea. Vahepeal me oleme aru saanud oluliselt rohkem, mis metsas toimub, aga Faustmanni valem tekitab ikka majandust. Me kahjuks ei tea isegi seda, kui palju päriselt metsa juurde kasvab, sellepärast, et ka 100 aasta vanuste valemitega arvutatakse seda, kui palju teda juurde kasvab. Seda olukorras, kus meil täna on olemas infotehnoloogia, täpselt skännerid ja kõik muu, millega 3-4 aasta jooksul me saaksime täpselt teada, kuupmeetri osa pealt, kui palju siis metsa kusagil kasvab ja mis moodi see kasv välja näeb. Asjaolu, et infotehnoloogia riigis ei ole seda siiamaani taibatud teha või tahetud teha, on halb. Ma ei ütle, et see on kuritegu, aga see ei ole kindlasti mitte hea teadus. Kui siin samas kohtutänaval olev Teaduste Akadeemia räägib meile sellest, kui vajalik Eestile on järjekordne tselluloosivabrik, siis ma olen väga imestunud, et nad ei ole rääkinud sama kirglikult seda, kui oluline on kuup sentimeetri täpsusega, kui see võimalik oleks ära mõõta see, mis päriselt metsas toimub. Kui me tuleme Martin Faustmanni juurde tagasi, siis 170 aastat tagasi elas maakeral üle 10 korda vähem inimesi kui täna. Võib-olla 15 korda vähem, ma ei tea seda arvu peast, kõvasti alla miljardi. Täna on maailm inimesi täis ja samasugust viisi endale tooret hankida ei ole lihtsalt võimalik lubada. Ei Eestis ega ka Soomes. See sama Äänekoski, kes on uhke oma okaspuu tselluloosi üle, mis Hiina WC-de poole rändab, ostab päris palju puitu just Venemalt. See pilt ei ole hea ja ma arvan, et hea teadus oleks see, et me tõepoolest saaksime aru, mis metsas toimub ja me võiksime lugupidavalt Martin Faustmanni valemisse sisse kirjutada ka selle, mis kasu me metsast saame. Mis on seal head lisaks puude hulgale, mis võitleb intressimääraga, mida pakuvad pangad. Ja kui me see arusaam tekib, siis me saame aru ka sellest, et see väärtus oludes, kus globaalne liikide kadumine, mida me küll siin linnakeskkonnas ei pruugi nii hästi näha, on alguse saanud, on sellest metsast rohkem kasu siis, kui see kasvab, kui et siis, kui ta hiinlastele head teeb. Aitäh!